көрөөччүлэрбит эһигини эҕэрдэлээтэ Добун это народнай фольклорнай ансамбл салайааччы Россия үөрэх эрийтин бочуоттаах үлэһитэ Марина Ильична Сокольникова Мохначевская. Үтүө киэһэнэн киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ, күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанията уонна Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэрин кытта кыттыһан ыытар үгэскэ кубулуйбут НВК Кубога бырайыакпытын бу сынньалаҥ киэһэ субуота күнүгэр саҕалаатахпыт буолуохтун. Хас субуота ахсын биһиги биэриибитин кытта бииргэ буолар көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Ханнык баҕарар норуот оонньуута кини күннээҕи олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр төрүт дьарыгыттан үөскүүр. Ото биһиги өбүгэлэрбит уруу туруккуттан былыр-былыргыттан бу айылҕаҕа оонньоон-көрүлээн, үлэлээн-хамсаан бириэмэлэрин атааралларын астыналлара. Ол да иһин буолуо, төрүт оонньуулар бу дьарыктары кытта ыкса сибээстээх буолаллара. Оттон төрүт оонньуулара бу өбүгэлэрбит хаалларбыт үтүө үгэстэрэ, баай уопута уонна норуот быһыытынан уратыбыт буолар. Биһиги бырайыакпытыгар күүс-уох холонуута, сытыы, сымса, хамсаныылаах күөн көрсүһүүлэр үгүстэр. Ону күндү көрөөччүлэрбит бэйэҕит даҕаны көрөн, сөҕөн олорор буолуохтааххыт уонна биһигини кытта бииргэ буолун диэн ыҥырабыт. Хас субуота ахсын биһиэхэ түөрт команда кыттар, онтон биир команда полуфиналга тахсар. Билигин биһиги кыайыылаахтарбытын билиһиннэрэбит. Ол курдук, бастакы түһүмэххэ Бүлүү командата кыайбыта. Кыттыбыттара Владимир Орлосов, Михаил Николаев уонна Антон Амбросьев. Иккис түһүмэххэ Хаҥалас хамаандата кыайбыта. Хамаандаҕа кыттыбыттара Евгений Ноев, Мичил Боппосов уонна Пантелеймон Терентьев. Үһүс биэриигэ Нам улууһун хамаандата. Хамаандаҕа кыттыбыттара Арсен Иванов, Александр Баишев, Роман Баишев. Оттон бүгүн күндү көрөөччүлэрбит хайа хамаанда кыайыай, хайа хамаанда кыттыай? Ону биһиги барытын аһаҕас эфиргэ билиэхпит, күнү көрөөччүбүт көр, сэргэ уонна биллэн турар биһиги кыттааччыларбытыгар күүскэ ыалдьан биэриҥ уонна алгыскытын күөх экран нөҥүө тиэртэххитинэ биллэн турар күүс-уох эбиэххит. Билигин биһиги биирдии-биирдии хамаандаларбытын көрсөбүт. Биһиги саҕалаатыбыт! Ол курдук бастакы хамаандабытын көрсүҥ дохсун ытыс тыаһынан Уус Алдан улууһа. Бүгүн хамаандаҕа кыттыахтара Семен Лукин, Ньургун Колодезников, Василий Егоров. Хамаанданы арыаллыыр Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Сава Иванович Егоров. Үтүө күнүнэн күндү Сахабыт сирин олохтоохторо, күөх экранынан көрөөччүлэр. Онтон быйыл биһи бу Кубок НВК үһүс төгүл кытта кэллибит. Бу хоруйга биһи Уус Алдан районун, улууһун чиэһин көмүскүү кэллибит. Ол курдук биһи бары Байаҕантай нэһилиэктэн сылдьабыт. Оннуттан уолаттарбар эрэнэбин. Оннуттан кэлбит кыттааччыларга барыларыгар итиһиини ким күүстээх ол кыайдын. Оннук. Биһиги Уус Алдан улууһун хамаандатыгар ситиһиини баҕарабыт. Биллэн турар, биһиги биэриибитигэр мэлдьи Уус Алдан улууһа ааттанар, мэлдьи кытталлар. Салгыы биһиги иккис хамаанданы ыҥырабыт. Ол курдук Аллараа Бэстээхтээҕи транспорт техникумун хамаандата. Хамаандаҕа кыттыахтара Семен Мартынов, Самсон Ласточкин, Филипп Аммосов. Команданы арыаллыыр Аллара Бэстээхтээҕи Роман Иванович Брызгалов аатынан транспорт техникумун директора Николай Николаевич Иванов. Аллара Бэстээхтээҕи транспорт техникум аатыттан кыттыылаахтарга, көрөөччүлэргэ ити истин эҕэрдэ. Бүгүннү күрэхтэһиилэргэ ханнык хамаанда түмсүүлээх, дьарыктаах ол кыайдын. Олус үчүгэй, кырдьык даҕаны, хайа хамаанда күүстээх, ким бэлэмнээх, ол кыайдын диибит. Салгыы үһүс командабытын көрсөбүт. Томпол уһа бүгүҥҥү күрэхпитигэр кытта кэллилэр. Дохсун сыһынан көрсүөххэйиҥ. Томпол уһун! Бүгүн кытталлар Иннокентий Дарбасов, Ярослав Яковлев, Валентин Горохов. Команданы арыаллыыр Томпо улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччы Степан Александрович Кривошапкин. Үтүөгэнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, күөх экраны көрөөччүлэр, тэрийээччилэр, кыттааччылар. Бүгүн биһиги Томпо улууһун аатыттан бу үгэс буолан эрэр Кубок НВК күрэххэ кытта кэллибит. Баҕарыахпыт этэ тэрийээччилэргэ, ыытааччыларга уохтаах, уоттаах, күөстээх тэрээһини, кыттааччыларга кыайыыны, хотууну уонна түгэнинэн туһанан тутуу тэрилтэтин Гедеон Строй халайааччы Бурсов Антон Валерьевичка биһиги оройуоммут аатыттан барҕа махталбытын тиэрдиэхпит этэ. Олус үчүгэй махтал. Кырдьык даҕаны биһиги бырайыакпытыгар бу быйыл Томпо улууһа саамай ыраах улуустан кэллилэр уонна биһиги бүгүҥҥү төрдүс биэриибитигэр кэлэн кыттан бүгүн бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Оттон билигин күндү көрөөччүлэрбит биһиги төрдүс команданы көрсүөҕүн. Ол курдук Бүлүү улууһун командата. Көрсүн 90 тыһынан Бүлүү. Командаҕа кыттыахтара Дмитрий Петров, Любомир Сыромятников уонна Святослав Семенов. Команданы арыаллыыр Бүлүү улууһун физическэй култуураҕа уонна спортка инструктора Николай Андреевич Поскачин. Үтүө кэһинэн күндү көрөөччүлэр, кэлэн олорор ыдьааччылар, удьуолар, тэрийээччилэр Бүлүү командатын аатыттан эҕэрдэ тириэрдэрбин көҥүллээн бу кыттааччыларга баҕарабыт ситиһиилэри, ким күүстээх ол кыайдын. Махтал. Бүлүү улууһун командата. Бүгүн бу түөрт команда күөн көрсүөҕэ, илин-кэлин түсүөҕэ уонна эһиэхэ көрөөччүлэргэ дьэ бэртээхэй биэриини бэлэхтиэхтэрэ. Күнү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү күрэхпит сүрүн судьуйатын көрсүөххэйиҥ студиябытыгар дохсун ытыс тыаһынан Баһылай Манчаары аатынан спорт өрүс көрүҥнэрин киинин спортивнай эрэллэри бэлэмниир отдел салайааччыта Семен Егорович Николаев. Үтүө күндү күөх экраны көрөөччүлэр, саха спордун сэҥээрээччилэрэ, күрэхтэһии кыттыылаахтара, дьүүллүүр сүбэ, көрдөрөр компания. Эйгити барыгытын Баһылай Манчаары аатынан спорт национальнай киинин аатыттан үһүс төгүлүн ыытыллар Кубогын ВК төрдүс сүүмэрдиир кыайыылаах команданы быһаарар күрэхтэһиибит саҕаламмытынан ититик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээҥ. Бүгүҥҥү күрэхпит сэттэ саха омуга сөбүлээн оонньуур оонньууларыгар телевизионнай формакка оҥоһуллубут күрэхтэринэн ыытыллыа. Ол курдук сэттэ көрүҥ түмүгүнэн ханнык хамаанда үчүгэй көрдөрүүлээх бүгүҥҥү төрдүс бөлөх кыайыылааҕынан ааттаныа уонна салгыы кубок иһин киирсиитин салгыа. Күрэхтэһээччилэргэ барыгытыгар ситиһиилэри, көрөөччүлэргэ интэриэһинэй киирсиилэри баһыыбаларыҥ. Семен Егоровичка махтанабыт уонна бүгүҥҥү биэриигэ киниэхэ көмөлөһүөҕэ, бүгүҥҥү биэрии сүрүн сэкирэтээринэн үлэлиэҕэ спорт төрүт көрүҥнэрин киинин иитэр-үөрэтэр үлэҕэ методиһа Марина Яновна Рожина. Кыттааччыларбытын уонна судьуйаларбытын кытта биһиги билистибит. Онтон бары уонна ыһытаан-хаһытаан дьэ күүскэ биир-биир спортсменнарбытын көрсүөхпүт уонна күнү көрөөччүлэрбит биһигинниин бииргэ буолун телевизоргытын улаатыннаран биһиги саҕалаатыбыт. Бастакы түһүмэхпит кырыннаастааһын салгыы быраабыланы болҕойуҥ. Кырынаастааһын. Күрэхтэһээччи сиргэ икки илиитинэн уонна атаҕын төбөтүнэн тирэнэн турар, өрө ыстанаргар илиилэрин анньынан ытыһын таһынар. Бу квадрат иһиттэн тахсыа суохтаах. Тобуктарын бокуппат, көнө буолар. Ыстаҥалыыр киһи тохтоло суох икки мүнүүтэҕэ төһө элбэҕи оҥорбутунан сыаналанар. Күндү көрөөччүлэрбит кырынаастааһын көрүҥүн судьуйалыахтара Афанасий Васильев уонна атах оонньууларыгар тренер Ким Иванов. Көрсөбүт судьуйаларбытын күндү көрөөччүлэрбит. Уонна бастакы кыттааччыбытын көрсөбүт Уус Алдан улууһа Семен Лукин. Семен Лукины көрсүҥ. Долсун ытыс тыһынан. Кырнаастааһын. Түмэҕэр аан бастакынан. Биир бастакынан кыттар. Холоммоппун диэтэ, тута барар. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Семен Лукин кини бу туох ЖКХ үлэһитэ буолар. Саамай тутаах үлэһит. Тутаах үлэһитэ. Бачча тымныыга хас биирдии алаһа дьиэҕэ сылаас буоллун гына күннэтэ түбүгүрэр. Итиинэн хааччыйар хачыгаарынан үлэлиир. Итиэннэ кини маһынан уһанарын сөбүлүүр эбит. Уонна бэрт чэпчэкитик толорор икки мүнүүтэ иһигэр кыттааччы төһө элбэхтэ толорорун биһиги көрүөхпүт. Сынньаныахха эмиэ сөп уонна сынньаммакка эмиэ олордо сөп. Онтон икки мүнүүтэ диэн уһун кыттааччылар спортсменнар бэйэлэрэ даҕаны бэлиэтииллэр. Эрээри ким төһө элбэҕи оҥорбутун биһиги көрөбүт. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, бу биһиэхэ кырнаастааһын түһүмэххэ аан маҥнайгы түһүмэххэ биэриибитигэр саамай элбэхтэ оҥорбут бу көрүҥҥэ Евгений буолар Хаҥалас улууһуттан сылдьар бөҕө 120 сэттэтэ оҥорбута. Дьэ, үчүгэй биэһин секүндэ баар өссө даҕаны Семен эн өссө элбэҕи оҥорор кыахтааххын, аачу кыратык һынньан, онтон эмиэ салгыы оҥорор. Биллэн турар, улууһун дьоно чуумпутук олорон көрөллөр, кэтииллэр. Улахан ыһыта, хаһыта суох биллэн турар күрэх. Маны били спортсмены настройтан ыһымыахха наада курдук эмиэ хайыылар. Кытаат, Семен! Сүрбэҕис, сүрбэһэттэ, үрбэ алта, үрбэ биэс. Онтон сорох дьон төптөрүтүн били ыһыылаах, хаһыылаах буоллаҕына кинилэр онтон сэниэ эбинэллэр дии. Оннук. Алексей Ивановский билетигин оонньуулар кыайыылааҕа эмиэ оннугун хаһа өбүлүө. Эрээт ылабын диир этэ дии. Онтон чуп. Ой, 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 ой. Уон күндэ хаалла кытаат, Семен, өссө оҥор, өссө оҥор. Миэстэ ыстан. Уус Бириэмэ бүттэ. Семен Лукин кытынна. Оны судьуйаларбыт. 120. 120 Семен Уус Алдан улууһа. Кини бүгүҥҥү биэриигэ бастакы түһүмэххэ 120 оҥордо Уус Алдан улууһуттан Семен Лукин. Онон эҕэрдэлиибит. Биһиги кыттааччыбытын барытын биһиги быһа эпииргэ көрдүбүт, онон судьуйаларбыт эмиэ көрдүлэр. 120 оҥордо уонна тон бүгүҥҥү биэриигэ Кини аан бастакынан оттон тахсан, кырдьык даҕаны киһи туох дииллэрий били күүстээх анаалаах, кыбыстыбат, толлубат, хорсун киһи тахсар аан бастакынан. Оннук. Онтон билигин иккис кыттааччыбытын көрсүөххэ. Самсон Ласточкин күн доҕоттор, көрсүҥ! Транспорт техникума. Хайыырый тута барар дуу, оҥорон көрөр дуу? Холонор. Холонор, холонон көрөр үһү. Иннин диэки кэлэн биэрдилэр, манна устудьуоннар эмиэ кэлэн өйөбүл буолаллар. Дьэ. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Самсон Роман Иванович Брызгалов аатынан транспорт техникумугар уһуйааччынан үлэлиир. Кини мас тардыһыытын уонна бокса спортка көрүҥнэринэн дьарыктанар итиэннэ сэҥээрэр. Холостуой кыргыттар көрүн. Уонна олоххо девиһа сүрдээх үчүгэй. Стать лучшей версией себя диэн этиинэн олоххо олорор эбит. Үчүгэй. Оннук ээ, киһи күнтэн күн сайдыахтаах, саҥаттан саҥаҕа үөрэниэхтээх. Аллараа Бэстээхтээҕи транспорт техникумун устудьуоннара, коллектив манна кэлэн ыалдьар. Кини үөрэнээччилэрэ ыалдьаллар. Дьэ, холобур буолар Самсон Александрович Ласточкин биллэн турар техникумҥа эрэ буолбакка бүтүн республика үрдүнэн. Биэһэн үс секүндэ бар. Кытаат кытаат диэн хаһатыыллар. Аны 2 мүнүүтэгэр төһөлбөҕө оҥорортон, но бу квадрат иһиттэн тахсыа буолтаах. Ато быйылгы уларыйыыбыт диэн нэһилиэктэр эрэ буолбакка, кыттан сөп тэрилтэлэр уонна коллектив. Көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, манна кыттааччы хайаатар даҕаны икки илиитинэн уонна атаҕынан тэбис тэҥҥэ тайаныахтаах уонна илиитин хайаатар даҕаны охсуохтаах, ытыс таһыныахтаах. Сүрбэ күндэ бар, кытаат, Самсон. Маны ардыгар ыстанар, эрээри була таһымматаҕына ааҕыллыбат. Ону судьуйаларбыт өттүттэн көрөллөр. Көрөөччүлэрбит эмиэ эһиги биир бастакынан бастакы эрэ олорон көрөҕүт. Үс, икки, биир, бириэмэ бүттэ. Маладьыас! Самсон Ласточкин. 64. 64. 74. 74. Дьэ, үчүгэй. 2 мүнүүтэ иһигэр ити курдук 74 оҥордо. Биһиги кыттааччыбыт аллара бистээхтээҕи техникум. Уһуйааччыта Самсон Ласточкин. Таһынан биэриэххэйиҥ. Үөрэнээччилэрэ манна ыалдьаллар, үөрэллэр, көтөллөр. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит биһиги үһүс кыттааччыны ыҥырабыт. Ол курдук Томпо улууһуттан хамаандаларын көмүскүөҕэ, кинилэр иннилэригэр тахсан оҥоруоҕа Иннокентий Дарбасов. Көрсүөххэйиҥ Томпо улууһун! Тута, тута барабын диэтэ, холонон хэниэбин эспэппин диэтэ быһылаах. Дьэрэн бириэмэ биһинэ бэлэм. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Эһигин игитигэр Томпо улууттан Иннокентий Дарбасов бэт тэтимнээхтик оҥорор, эрэллээхтик саҕалаата. Холонноххо эмиэ сэниэ истэр буоллаҕа. Холбор биэстэ оҥорбутун холонон көрбүтүн утуйан ааҕыллыбат. 2 мүнүүтэ уһун, аны миһаннык тута барар эмиэ биир туспа албас буолар. Дии саныыбын. Бу Иннокентий физкультура институтугар үөрэнэр устудьуон буолар. Ол иһин аты биллэр кини күннэтэ хас күн аайы спордунан дьарыктанара биллэр. Барыта үчүгэйгэ, аха диэн суох диэн олоххо бэргэн этиинэн күн бүгүн олорор. Чугас доҕотторун кытта атаарарын ордорор, сөбүлүүр бириэмэтин, айылҕаҕа сылдьарын сөбүлүүр уонна түмэллэргэ, киинэҕэ итиннэ быыстапкалары ордук сэҥээрэр. Кини дьиэ кэргэнигэр бэһис оҕонон төрөөбүт, ол аата кинилэр бииргэ төрөөбүт биэстэр, аамай кыра оҕо буолар. Алталар. Дьиэ кэргэннэригэр алтыс оҕонон төрөөбүт эбит. Убай, икки эдьиий уонна биир быраат. Сөп, дьэрэн биримэбит баар. Иннокентий маладьыас. Эрэн ити линияны көр. Баҕар тахсан хааллаххына ыстаммыккын ааҕыы уктара. Эрэ кытаат, күүскэ эрэллээхтик. Бу курдук. Таһынан ыалдьан биэрин. Ити линияттан тахсан хааллаҕына ааҕыллыбат. Урукку биэриилэрбитигэр бырайыакка кинилэр маннык хаамар айа буоллахтарына билигин студиябытыгар бу маннык биир сиргэ туран оҥороллор. 5 секүндэ, 4, 3, 2, 1. Маладьыас! Иннокентий Дарбасов, Томпол ууһа. 131. 131! Танан берекең. Иннокентий Дарбасов отой бириэмэтэ бүтүөр диэри харса суох оҥордо. Онон Ол эбэтэр кини бүгүҥҥү биэриигэ бу үс биэрии тухары кыттыбыт кыттааччылары барыларын куоһарда диэн этиэххэ Дьэ, наада. маладьыас. Рекорд оҥоһулунна. Таһынабыт биһиги кыттааччыбытыгар уонна төрдүс кыттааччыбытын көрсөбүт Бүлүү улууһуттан Дмитрий Петрову. Көрсүҥ! Дмитрий А. Жок саабакка хааман киирэр. Хайыры Уонна холоммоппун диэтэ. Тута оҥоробун диир. Биһиги бириэмэбит бэлэм. Кыттааччы бэлэм буолан онно бириэмэ барар. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Бүлүү Дмитрий Петров эйгэннигитигэр күнү көрөөччүлэрбит. Аха, Дмитрий эмиэ бу спордунан дьарыктанарын олус сөбүлүүр, онтуката көстөр. Мас тардыһыынан уонна хапсаҕайынан дьарыктанар эбит. Икки уол оҕолоох. Аха, олоххо этиитэ кини иннин диэки баран ис диэн этиинэн салайтаран олорор. Оннук булла. Харса суох иннин диэки кимэн киирэн иһиэххэ наада. Туохтан да толлубакка, кыбыстыбакка бу курдук. Онуттан манна судьяҕа даҕаны кытта киирэригэр олох эрэллээхтик аа-дьуо ханна даҕаны ыксаабакка киирэр. Оттон механыхпар ити курдук баран иһиэххэ наада, онно оҥорон иһиэххэ наада. Өссө даҕаны мүнүүтэ кэриҥэ бар. Дмитрий хас буоллай диэн судьуйаларыттан ыйытар, хаста оҥордум диэн. Ол аата бэйэтэ эмиэ ааҕар уонна конец буллаҕа диэн. Диэн баҕарар. Биллэн турар, ыарахан оҥорорго 35 секүндэ бар. Дмитрий кытаат. А-жо, а-жо, хынньана, хынньана, ыксаабакка. Ага. Маладьыас. Өссө сүрбэ 5 секүндэ бар. Хас буоллай диэн судьуйалартан ыйытар ахсаанын. Ол быыһыгар оҥороочу. О, маладьыас, Дмитрий. Таһынан биэрэбит Дмитрий Бүлүү. Үчүгэй көрдөрүү. 73 оҥордо. 73! Таһынан биэрэ хайыҥ Бүлүү улууһуттан Дмитрий Петров биһиэхэ кытынна. Ону хомойуох иһин бириэмэ бүтүөн иннинэ охтон хаалла. Сөп. Бу кырынаастааһын бастакы түһүмэхпитигэр биһиэхэ көрбүккүт курдук күндү көрөөччүлэрбит Иннокентий Дарбасов Томпо улууһуттан 134-тэ да ыстанан 31-дэ. 131-дэ ыстанан бүгүҥҥү биэриэбитигэр рекорд олохтоото. Онтон биһиги билигин түһүмэхпитин судьуйалыылларыгар судьуйала тылы судьуйаларбытыгар биэриэххэйин Семен Семен Егорович. Бу күрэххэ кырнаастааһыҥҥа төрдүс миэстэни ылла 73-тэ ыстанан Бүлүү. Сынтаанан биэрэбит. Үһүс миэстэ транспортный техникум. 74. Иккис миэстэ Уус Алдан Сүсүрбэ. Уонна бастакы миэстэҕэ таҕыста Томпо. 131. Дьэ, ити курдук, өссө даҕаны түһүмэхтэрбит элбэхтэр, барытын биһиги быһа эпииргэ көрүөхпүт, билиэхпит уонна полуфиналга кимнээх тахсарын ыларын эмиэ олох сотору кэминэн билиэхпит күн доҕоттор. Ханна даҕаны ыраатымаҥ телевизоргыттан кып-кылгас тохтобул, ол кэннэ төннүөхпүт эпииргэ. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, Миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Квартиры в новом жилом комплексе в 30-м квартале города Якутска. Застройщик СПЗ ДСК-1. Отметьте новоселье в своей квартире. Добро пожаловать домой. Время – единственный ресурс, который не восполняется. Поэтому для быстрого создания уюта в вашей кухне мы запустили продукцию модульных кухонь. В отличие от остальных, мы заостряем особое внимание к индивидуальности. Нет ограничений по размерам помещений, подбор фурнитуры под любой бюджет, собственное производство фасадов. Это дает вам возможность создать свой собственный стиль. Мы убеждены, что даже недорогая мебель может быть красивой и оригинальной. Приходите за модульными кухнями в наш мебельный центр по адресу улица Космонавтов, 16А. Телефон 8 968 154 11 00. Есть время для работы, есть время для семьи, есть время для любимой кухни. Блюм кухни. Фабрика Дивайн. Новое поступление в диваны плюс кресло на Пекарского 54. Современная мягкая мебель высокого качества по невысоким ценам. Спешите, количество ограничено. Бу дьыл олунньу 16 күнүгэр киэһэ алта чаастан Былатын Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай суруйааччыта Сэмэн Руфов төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах «Күөн туттабын сахабынан» диэн ырыа-хоһоон киэһэтигэр ыҥырабыт. Суһал иһитиннэрии бүгүн Дьокуускайга тустаах сулууспалар дөкүмүөнэ суох кимэ уонна хантан кэлбитэ биллибэт киини туттулар. Бу киини билбит дьону экраҥҥа көстөр түлүпүөҥҥэ эрийэргитигэр көрдөһөллөр. Аптаах алыптаах куолас, ытатар, ыллатар кылаан кындыл. Ийэлээх аҕа, олунньу самый күүтүүлээх түһүлгэтэ. Аан бастаан күн сирин көрөргө Өссө төгүл үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги НВК Кубога бырайыагын номнуо төрдүс таһаарыытын көрө-истэ сэргии олороҕут. Биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит, онон күн доҕоттор ыраатымаҥ. Онтон билигин биһиги номнуо иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Болҕойуҥ, ханнык түһүмэҕий уонна быраабыланы. Тутум маһы аннынан эргир. Тутум маһы аннынан эргиир. Төрдүн сантиметр уһуннаах маһы ылаҕын, онтугаҥ үчүгэй тирэхтээх буолуохтаах. Маһыҥ биир өттүн сиргэ уураҕын, икки илиигинэн тутан баран илиилэргин ыһыктыбакка, сири олох таарыйбакка, илиитин таһынан эргийэн тахсан ойон туруохтаах. Икки мүнүүтэ иһигэр ким элбэхтэр киирбит кыайар. Быраабыланы көрдүбүт, иһиттибит, дьэ бу түһүмэҕи судьуйалыахтара. Баһылай Манчаары аатынан спорт төрүт көрүҥнэригэр киин физкультурнай чэбдигирдэр салааҕа салайааччыта Афанасий Васильев итиэннэ Ким Иванов. Көрсүөххэйиҥ судьуйаларбытын 90 ытыс тыаһынан барытын чиэһинэйдик уонна ыраастык көрдөрүөхтэрэ. Уонна бастакы кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ Семен Лукин Уус Алдан улууһа. Уол оҕото Моҕотой номнуо иккис түһүмэҕэр биир бастакыннан кыттар. Но механик бар командатыгар командата эрэнэр буолар буллаа дии. Оннук ээ, хамаандата эрэнэр буолан кинини иккис түһүмэҕэр эмиэ таһаарар. Оннук хас соһуох иннин этим. Онуттан ник булуохтана. Холонон көрдө, оны барарга бэлэмҥин дии. Ча. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. 2 мүнүүтэ иһигэр төһөнү оҥорорунан оҥорор кыахтаах. Семен бастакы түһүмэххэ кырнаастааҥҥа кытынна уонна аҕыйах мүнүүтэ ынньанан баран номнуо иккиһигэр таҕыста. Онто миһанакпар командалар манна эмиэ хайыахтарын наада курдук дии. Били ынньатан баран спортсмены оччоҕуна оннук ордук Оттон баҕар сорох ото сорох дьоннор били итиитигэр эмиэ киирэллэрин ордороллор уонна ол онно били хаамай туохха сылдьанарын оҥордохторуна бэлэмнээх курдук буолаллар буоллаҕа дии. Оннук. Ону бу маннык тутум маһын аннынан эргиир хас биирдии спортзалга уонна клубка үгүстүк мин көрдүм. Командировкаларга ин сылдьан, онон мин санаабар наһаа үчүгэй маладьыстар. Өскө оскуола директордара көрөр буоллаххытына, оскуолаҕытыгар ол былаана манныгы туруорун уонна оҕолоргун эмиэ дьарыктаан, бу наһаа туһалаах көрүҥ буолар. Бу өбүгэлэрбит барахсаттар уруу-туруккаттан былыр-былыр били сынньалаҥ кэмнэрин, иллэҥ кэмнэрин араас оонньууну айбыттар эбит. Кырдьык даҕаны бу билигин аны биһиги кэлэн маннык үйэҕэ сөргүтэрбит, ыччакка иҥэрэрбит олус хайҕабыллаах буолар. Онон биллэн турар кыттааччыларбытыгар биһиги махтанабыт. Бу курдук астыбыл олоххо кыайыыга дьулуурдаах кыттан, этэргэ дылы кыайыы эһигини кытта мэлдьи сиэттистиэн атыгытыгар баар буоллун диэн баҕарабыт. 30 секунда бар хэрэн, Аажу Аажу Саама Семен, Уус Алдан улууһуттан Семен Букин кытта сылдьаһыт. Ааспыт биэриигэ, аан бастакы биэриигэ манны саамай элбэхтэ оҥорбут Горнай улууһуттан Павел Данилов төрдөн биэстэ эргийбитэ. Дьэ. Онтон дьэ бүгүн ким кинини куоһуруой? Ону быһа бииргэ билиэхпит. 5 секунда бар. Кытаат Семен Уус Алдан ыалдьан биэрэбит. Үс, икки, биир. Бириэмэ бүттэ. Ыксалга эмиэ буолан сөп. Молодец. Молодец. 34-тен оҥордо. 34-тен оҥордо. 2 мүнүүтэ иһигэр уонна олох бириэмэтэ бүтүөр диэри күүскэ оҥорбутун бары хайҕыы көрбүт буолуохтаахтар. Кини тэтимин бүтэһигин диэки эптэди. Күүстэ күүскэ эптэди. Ола 5 күнэ хаалбытыгар аны миһаныкпар атын спортсменнар эмиэ көрөннөр холобур оҥостоллоро буолуо. Семен Лукин Уус Алдан улууһуттан кииристэ. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит билигин иккис кыттыылаахпытын көрсүөҕүҥ. Ол курдук Аллараа Бэстээхтээҕи техникум командатыттан биһиэхэ Филипп Аммосов тахсар. Филипп Аммосов НПК кубогын кыттыылааҕа тутум баһы аннынан эргииргэ дьэ тахсар. Уол эрэллээх хардыылаан киирдэ. Онно көрөр маһын холонон көрөр. Аха, үөһэ түбүн сутукпун хэп диир. Бардыбыт. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. 2 мүнүүтэ иһигэр төһө элбэх оҥорорун көрүөхпүт Филипп Аммосов. Филипп Аммосов Роман Иванович Брызгалов аатынан транспорт техникумугар силиэсэр хайысхатыгар үөрэнэр эбит. Кини иллэҥ кэмигэр волейболунан, хапсаҕайынан дьарыктанарын сөбүлүүр. Оннук уонна волейбол хапсаҕай хас биирдии мээнэхпар ыччат сөбүлүүр көрүҥэ буолар. Үчүгэй кытаат диэн манна кэлэн аллара бистээхтээҕи транспорт техникумун көмүскүүр спортсменнары ыалдьаллар, хаһатыыллар. Семен Филипп Аммосов Аллара бистээхтээҕи транспорт техникума эһиги иннигитигэр күндү көрөөччүлэрбит биир мүнүүтэ баар өссө даҕаны манна аттыгар О, тохтоттулар судьуйаларбыт. Тоҕо тохтоотой? Дьэ, билин ыйытыахпыт Семен Егоровичтан. 19 эргиирин оҥордо. Хомойуох иһин снарядтан быраабыланы кэстэ, ол иһин судьялар тохтоттулар. 19 эргиир. Билигин көрүөхпүт хатылааһыны. Аха. Хатылааһыны көрүөххэ ити курдук механыа бар. Кырты хынньана хынньана бардахха эмиэ даҕаны ордук. Онтон ити күүс сэниэ билэ эстэн хаалан инник эмиэ буолан сөп. Өскө биир мүнүүтүгэр эн элбэҕи оҥорукка хөбө буолуо диэ. Иһин биир Филипп Аммосов Аллараа Бэстээхтээҕи транспорт техникумун устудьуона. Билин көрүөххэ эрэ ханна сыыспытын быраабыланы кэһэн ата судьуйаларбыт биһигини эрдэ тохтоттулар, сыдаан мүнүүтэ кэриҥэ баар этэ. Сөп. Сэрэ күндү көрөөччүлэрбит билигин үһүс кыттааччыбытын номнуо көрсүөҕүҥ. Ол курдук Томпо улууһун хамаандатыттан Ярослав Яковлев тахсар. Томпо улууһа көрсү күн доҕоттор. Холонон көрөр. Бэлэм. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Ярослав Устужон, Басыр Устужон. Хотугулуу Илиҥҥи федеральный университет устудьуона буолар. Иллэҥ кэмигэр уруһуйдуурун сөбүлүүр эбит. Уонна футболунан дьарыктанар. Итиэннэ көҥүл тустуунан. Чугас дьонун кытта иллэҥ бириэмэтигэр алтыһарын сөбүлүүр. Ол хайҕабыллаах дьыала. Киһи төһө кыалларынан чугас дьоммутун кытта бииргэ буоларбыт үчүгэй. Ярослав бииргэ төрөөбүт түөттэр, кини иккис оҕонон төрөөбүт. Билигин кини дьиэ кэргэттэрэ күөх экран иннигэр олорон уолларыгар ыалдьа олорор буолуохтаахтар. Всему свое время диэн бэргэн этиилээх. Мүнүүтэ кэриҥэ бар. Аажу. Ол аҕыйахта ынньынна быһылаах дии. Дьулус манныгы оҥорон көрбүтүм да, тутум маһы анныгар Биллэн турар, ыллын да оҥорбоккун ээ. Туспа техника, туспа манна кытаанах дьулуур наада, эрчиллии наада. Бу холобур ити анкеталарын көрөбүт дии, бары ханнык эрэ көрүҥүнэн дьарыктаналлар, спортзалтан тахсыбаттар, ол барыта манна көстөр. Онтон тута спорду эрэ туппут дьоннор, онтон тута манна хаама улса хаама сылдьар киһини аҕаллахха түмэһэн эмиэ ыарахаттардаах буолуон сөп. Аны механыхпар ханнык да спорт көрүҥүнэн дьарыктан хим биир дааннай баар буоллаҕа дии. Спорт көрүҥүнэн дьарыктыыр да дьарыгырыма. Сим биир өбүгэлэрбит оонньууларын Оннук. билиэхтээхпит, оҥоруохтаахпыт. Аҕыс секүндэ бар, кытаат! О, уол барар да барар. Өссө оҥоробун диэтэ. Үй, өссө дии мен күүскэ эптэ дии. А? Ярослав Яковлев, Томпо улууһа. Төртөн төттер кийдэ. Төртөн Яковлев. Төт. Томпо улууһуттан төрдөн төттө эргийдэ. Бүгүн саамай элбэхтэ кини оҥордо. Дьэ, онотон өссө небитигэр даҕаны кыттааччыларбыт бааллар, биһиги көрүөхпүт, өссө блин... Бииринэн эрэ тиийбэтэ ди рекордка. Төрдөн биэстэр киирбитэ дии били Горнай улууһуттан. Ди, уонна битигэр ити диэн кыттааччыбыт. Аҕыс секүндэ хаалбытыгар күүскэ оҥордо. Биирдэ оҥорбута буоллар, эбэтэр биирдэ иккитэ оҥорбута эбитэ буоллар, кини рекорд олохтуохтаах этэ. Мэхнехпар аныгыска табыллыаҕа. Онтон билигин биһиги Бүлүү улууһун көрсөбүт. Святослав Семенов көрсүҥ 90 тыһынан. Биһиги күрэхпит тигэр Бүлүү улууһун командатын чиһин көмүскүүр. Святослав Семенов Фаджо эрэллээхтик хааман киирэр. Уонна холонон көрөр. Тута барар дуо? Бириэмэ бэлэм. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Святослав эрэллээхтик, тэтимнээхтик саҕалаата. Кини устудьуон спордунан дьарыктанарын Биллэн турар сөбүлүүр, өбүгэ оонньууларынан эмиэ дьарыктанар, сөбүлээн дьарыктанар эбит. Онтуката тута көстөр. Уонна устудьуоннуу кэлэн баран дьарыктанан аҕалаабытым диэн суруйар анкетатыгар. Онон маладьыас дии. Тута маннык оҥороро, холоноро, кыттара. Оттон бу тутум маһынан эргиир 4 сантиметр уһуннаах биһиги маспыт уонна 2 мүнүүтэ устата төһөнү оҥорорунан оҥорор. Өссө даҕаны мүнүүтэ бар. Святослав бириэмэтин көрөр. Ити халлаан күөх өҥнөөх сурааһыны тэбистэҕинэ хайырый? Тохтобулбат. Кини илиитин хайа уктаах, таарыйа уктаах ини Аа, илиитин мастан араары уктаах дии. Кыһыл лиин бу сурааһынтан тахсар уктаах. Сурааһын ааҕыллыбат эрээри бу туох кини охтон түстэҕинэ тохтоллор. Онно мына таарыйа уктаах сири. Сири олох таарыйа уктаах. Бириэмэтин көрөр. Сүрбэ сөкүүндэ хаалла, маладьыас кытаат. Өссө оҥорор. О, олох ынньама дэбит, а? Элбэхтэ оҥордо быһылаах. 12 секунд, 11, 10, 9, 9, 8, кытаат, кытаат, пауза, өссө оҥор, өссө оҥор. Бириэмэтин көрөр. Биирдэ Хайа, биирдэ оҥор. Аа, бириэмэ бүттэ. А, тугар таарыйды була. Төрдөн төттер киирдэ. Төрдөн Төрдөн төт. Түй, төрдөн төт Бүлүү улууһа. Святослав Семенов Бүлүү улууһун командатыттан киирэн, төрдөн төттө оҥорон эмиэ бу инники кыттааччыбытын Ярослав Яковлева кытта тэҥнэстэ. Дьэ, биһиги күрэхтэһээччилэрбит өссө даҕаны тэһэ күндэ бар тэйэн чүйдүк холобур биремете билер Олох аҕыйах секүндэ хаалбытыгар тохтоон хаалахтаата дии. Бес аҕыс сигин күндэ тохтоото булаахын мэһнэхпар аҕыс секүндэҕэ оттон элбэҕи оҥорон хэппылар хатылааһыны көрүөҕүн номной рекорд олохтуур. Тобугунан таарыйда. Хынньанаары. Бүтэһик секүндэтигэр кэлэн. Эрээр оттон уоллоох бэкке оҥорор. Сынан спортсменнарбыт Ити бүтэһик секүндэ хаалбытыгар биирдэ оҥороппут эбитэ буоллар дии. Кини төрдөн биэстэ, үстэ эбэтэр. Секүндигэр оҥорор буотаах. Мааҕын 5 секүндигэр күүскэ эргийбитэ. Дьэ. Күндү көрөөччүлэрбит, спортсменгытыгар ыалдьан биэриҥ, аа-дьу хайдар ханаағытын алгысыгытын тиэрдиҥ, мэһэныхпар ол хайаан даҕаны тиийэн күүс-уох эбиэҕэ. Дьэттэн билигин тылы судьуйаларбытыгар биэриэҕиҥ, бу түһүмэх түмүгүн билиэҕиҥ. Семен Егорович, баһалыста. Так, бу түһүмэхпитигэр тутум маһы аннынан тахсыы. Так, үһүс миэстэни ылла транспортный техникум. Үс миэстэ Уус Алдан. Иккис миэстэ Бүлүү. Уонна Томпо бастакы. Томпо. Дьэрэ күндү көрөөччүлэрбит билигин үһүс түһүмэхпитигэр номнуо киирдибит. Бу саамай интэриэһинэй көрүҥүнэн буолар биһиги көрөөччүлэрбит бу көрүҥү олус сөбүлүүллэр. Ол курдук ойбонтон уулааһын. Ойбонтон уулааһын. Күрэхтэһээччи сиртэн 10, 7, 3, 2 сантиметрдаах иһиттэри аҥаар атаҕынан төҥкөөн ылыахтаах. Уҥа илиитинэн хаҥас кулгааҕын эминньэҕин тутар, хаҥас илиитинэн хаҥас атаҕын кэтэҕинэн уҥа атаҕын төбөтүттэн тутар уонна илиилэрин араарбакка, аҥаар атаҕар туран эрэ төҥкөйөн иһиттэри ылыахтаах. Түөрт иһити ким түргэнник ылбыт, ол кыайар. Ойбонтон улаһаҥҥа ити көрдүгүт те олус кыра манна буллаҕына дьэ спортсменнар билигин хайдах оҥороллорун бары көрүөхпүт, аа-дьуо аа-дьуо баран иһиэхпит. Ойбонтон улааһыны судьуйалыахтара аан дойдуга мас тардыһыыга чемпион Евгений Удин итиэннэ Розалия Кармалаах. Көрсүөххэйиҥ судьуйаларбытын дохсун ытыс тыаһынан. Уонна бастыы кыттааччыбыт Уус Алдан улууһуттан Семен Лукин. Дьэ, үсүһүн тахсар. Үсүһүн таҕыста дии, үсүһүн бастакынан таҕыста. Уол да уол. Уус Алдан улууһугар уонна бу кыттааччылар буохтар дуо диэбит курдук. Холонон көрүөн сөп. Семен холоноҕун дуо? Оох диэтэ. Тыый. Дьэрэм, бириэмэ бар. Биир. Бэлэм. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Ыксаабакка аажу, 2 мүнүүтэ уһун элбэх. Манан наһаа ыксааннар түргэн байтах охтон хаалыктарын сөп түргэнэ. Молодец! Ааспыт биэриигэ охтум охтум Ааспыт биэриигэ Хатас нэһилиэгин хамаандатыттан Илья Иванов бардын ылбыта. Маны Сама. Бэт да бэт, маладьыас. Мүнүүтэ хүрбэ күндэ судааны бар. Аажу, аажу. Кытаатан ыксаабакка Уус Алдан улууһа көрөн олорон киэн туттар буолуохтаах. Ой, ой, ой. Хэрэн, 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 хэрэн. Манна илиитин ыытыа уохтаах. Атаҕын илиититтэн араарыа уохтаах, кулгааҕыттан эмиэ араарыа уохтаах. Тулуурдаах буолуохха наада. Дии? Уонна маннык равновесие. Маны чугастан ким эрэ ылар, ким эрэ арай тэйиччиттэн ылар дии. Манна олох туохха даҕаны аралдьыйбакка. Түөрт күндэ бар. Кытаатын, ой, кыранна тиийбэтэ. 34 секүндэ хаалла. 30 секүндэ. Кытаат. Семен Уус Алдан улууһа эһигин нигитигэр. Үрбээ күндэ хаалла кытаат. Иккини ылан кэбис. Чаһаатар маны ыл. Ау, хомойуох иһин. Биһиги баҕа санаабыт туолбата. Олорон санаабытын түһэрбэппит үчүгэй көрдөрүү. Уус Алдан улууһуттан Семен Лукин. Билигин иккис кыттааччыбытын көрсүөххэйиҥ Филипп Аммосов ал транспорт техникумун командаттан. Эмиэ иккиһин таҕыста. Холоммоппун диэтэ тута барар. Бириэмэ биһинэ бэлэм. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Маны механикпар колоннон техникатын табыахха наада буолуо. Туох техникалааҕа буолла? Маладьыас! Маны ыраахтан чугастан турарын эмиэ маннык. Чучулус. Олох маны хомуллан хааллар диккөр. Ылла. Маннык аажо чугаһыыр, онтон эмискэ хабанылар. Филипп Аммосов аллара бистяхты. Мен саҥарабын мэһэйдээтим быһылаах быһыыта. Тоҕо саҥараҕын? Филипп Аммосовка махтанабыт уонна үһүс кыттааччыбытын көрсөбүт. Ол курдук Томпо улууһун хамаандатыттан Ярослав Яковлев тахсар. Томпо улууһа эһигин нигитигэр күндү көрөөччүлэрбит Ойбонтон улааһын түһүмэх. Холонон көрөр дуу Ярослав? Тута барабын диир. Дьэ, биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Атаҕын таҥаһын устубут. Ыксаама Жо, 2 мүнүүтэ уһун. Тоҕо наһаа буолла Нүргэн, а? Долгуйаллар буллаҕа дии. Түргэн хос охсоору. Ылан баран. Олус элбэх камера. Биһи саҥар даһаҕа. Молодец! Кытаат, кытаат, Аджу. Молодец! Дьэ, аны икки хаалла. Бириэмэ элбэх, мүнүүтэ хүрбэ күндэ бар. Чэрэ. Чувствуйда. Күүстэ диллер. Кытат. Оҕачча. Охтума, маладьыас. Аажо, өссө даҕаны мүнүүтэ бар. Отут күндэ не ылан, отут күндэн дараанганы. Этэргэ олус судургу. Этэргэ судургу оҥорон көрүөххэ. Оҥорорго уустук. Ыксама хэрэ хэрэ на жуа жуа ха. 35 секунда бар. Маны бу бири ыллаҕына икки командаттан куоһарар ди. Аха, Ярослав кыта 30 секунда бар. Ылаҕын. Пожалуйста, охтума. Сүрбэ күндэ хаалла. Уон күндэ бар ылан көр, ылыаҕын. Молодец! Улууһуттан Ярослав Яковлев! Эһиги нигизгер олох биреметин бартын туһаннар әреттон хомойуох иһин хомойуох иһин аныска мэһэнэхпар ылы диэханыбыт. Салгыы күндү көрөчтөрбүт көрсүөххэйиҥ Бүлүү улууһун командата кыттар Любомир Сыромятников. Уол оҕото сүүрэн көтөн тэйиккэлии илдьэр. Любомир холоноҕун эрчиллэр игин оло истибэт. Туспа олох бэйдэмэ диэтэ була. Холоноҕун Тута барабын диир. Сөп. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Любомир Сыромянников Бүлүү улууһа эгин эрэллээхтик ылар. 5 секунден номнуо ааста, уонна уоннааҕы ылла. Кытаат. Аажо, аажо. Маладьыас. Таһынан биэрэбит. Сүрбэ күндэһигэр барытын иккини хомуйда. Любомир оскуолаҕа сылдьан чэпчэки атлетиканан дьарыктана Ол иһин да сүүрэн тахсыбыт эбит. О, молодец! Өссө даҕаны бириэмэ элбэх, мүнүүтэ үрбэ күндэ бар. Ыксаама. Аажу, аажу. Кадара маннык хомуллан, түмүллэн туран, пожалуйста. Любомир айылҕа харыстабылын тэрилтэтигэр командирынан. Охтума, молодец. Ага. Үлэлиир. Айылҕа харыстабылыгар. Министерствотыгар. Любомир Херено! Хомойуох иһин илиитин ыытта. Ол эрээри үһү хомуйда. Дьэ, үчүгэй көрдөрүү. Күнү доҕоттор, бары даҕаны ыксаатыбыт ыгылыйдыбыт. Онтон билигин биһиги НВК Кубогын сүрүн судьуйатыгар Семен Егоровичка тылы биэрэбит. Баһаалыста. Ойбонтон улааһыҥҥа төрдүс миэстэ транспортный техникум. Үһүс миэстэ Томпо. Иккис миэстэ Уус Алдан. Бастакы миэстэ Бүлүү. Олус үчүгэй, онтон күн доҕоттор, билигин биһиги мээчиги киллэр түһүмэхпитигэр киирэбит, быраабыланы болҕойуҥ. Мээчиги киллэр. Үс араас ыйааһыннаах кыл мээчиги 5 миэтэрэ ыраахтан иһиккэ киллэрэллэр. Хамаандаттан биирдии киһи кыттар, иккитин холонон көрөр, үсүһүн сыалга быраҕар. Өскөтүн сиртэн тэйэн иһит иһигэр киирдэҕинэ сөбүнэн ааҕыллар. Онтон иһит иһигэр киирэн баран тэйэн таҕыстаҕына ааҕыллыбат. Мээчиги ким элбэхтэ киллэрбит, ол кыайар. Күндү көрөөччүлэрбит мээчиги киллэр түһүмэҕи судьуйалыахтара Афанасий Васильев итиэннэ Ким Иванов. Көрсүөххэйиҥ судьуйаларбытын тохсун ытыс тыаһынан. Уонна бастакы кыттааччыбытын ыҥырабыт Уус Алдан улууһуттан Василий Егоров. биирдэ быраҕаллар. Мээчик араас ыйааһыннаах, көрөгү курдук өҥө миятын, да ыйааһына уонна те размердері миятын атыттар. Тут барарга табыга уох. Маны боллаан хайдах баҕар өттүттэн барыгыаххын сөп, аллараттан, үөһэттэн, төттөппиккэ диэри бэйэҥ кэннигинэн туран барыгыаххын сөп. Главное, иһирдьэ киирэн корзина иһигэр баар буолуохтаах, иһит иһигэр тастан тэйэн киирдэҕинэ ааҕыллар, оттон иһиттэн төттөрү таххан хааллаҕына эмиэ холобура ити ааҕыллыбат диэн түгэҥҥэ. Зачетка барда. Бар! Бар! Уус Алдан хамаандатыттан биһиэхэ Василий Егоров тахсан кытта сылдьар. О, Василий Егоров. Биирдэ киллэрдэ. Аха. Дьэттэн биһиги билигин иккис кыттааччыбытын ыҥырыаҕыҥ. Ол курдук, Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум устудьуонун Самсон Ласточканы ыҥырабыт. Ласточкины. Холонон көрөр. Манна хас биирдии киһи ыһыахха буоллун, аймахтар ыһыахтарыгар иин быраҕарга олус үчүгэй диэн. Оо, киллэрдэ. Чэ, билигин зачетка барар. Зачетка барда. Ити курдук тута Хаста ыйааһыннаах үс мээчиги киллэриэхтээх. Хайатын бастакы быраҕара бээтин дьыалата, бээтэ билэр. Өнөтүк тур иһин дииллэр. Күүстээх оҕустук хаһатыыллар. 5 метрэ ыраахтан быраҕыахтаах. Холоммотоо булар номнуо биитэ килэрбит буолуо этэ. Эйгин Самсон Александрович Ласточкин. Дьэ. О, бар! Бэт да бэт. Кытаат, итини эмиэ киллэр. О, маладьыас! Самсон Ласточкин. Үчүгэй. Онтон билигин биһиги үһүс кыттааччыбытын көрсөбүт. Ыҥырабыт Томпо улууһуттан Валентин Горохов тахсар. Валентин Горохов Томпо улууһун командатын чиэһин көмүскүүр. Холонон көрөр. Валентин мас тардыһыыга дьарыктыыр эбит, тренер буолар, бэйэтэ. Ол иһин көстөр спортка сыһыаннааҕа. Четко барда. Уу, кып-кыраннан. Ыксаама аажо. Түмүллэн туран хайдах баар туран бырагыттан сөп. Оу, хомойуох кыл мүччү киирбэтэ. Таарыйда. Онотон Валентиҥҥа биһиги 90 тастыһын бэлэх диэх тустаахпыт. Салгыы Бүлүү улууһун көрсүөххэ Дмитрий Петров эһигиннигитигэр дьэ Бүлүү улууһун хамаандатын чиэһин көмүскүү тахсар. Дмитрий холонор. Маны холоммокко тута сюжетка эмиэ барыахтарын сөп. Аны судьуйаларга эттэхтэринэ тута ааҕаллар, онтон холонон көрөр бириэмэлэргэ өскө киллэрдэхтэринэ ол ааҕыллыбат. Мээчикпит биһиэнэ кыл, Онон ыйааһына араас таһаар. Эмиэ кыл мүччү киллэрбэтэ. Оо, иккитэ корзинаны тапта. Дмитрий иккис көрүҥҥэ таҕыста. Ол эбэтэр бу иннинэ кырынаастааһыҥҥа баар дии. Уонна билигин бу мээчиги бырах түһүмэххэ эмиэ иккиһин тахсан кытта сылдьар. кыраннан киирбэтэ. Аа жок саабакка. Түмүллэн хомуллан туран хомойуох эйин киирбэтэ. Бүлүү улууһа Дмитрий Петров эгинигитигэр. Дьэ манна билигин перестрелка буолар буолла. Уус Алдан уонна транспортный техникум ирэҥҥит перестрелка. Дьэ манан көрсүөххэйиҥ Василий Егоров, Уус Алдан. Холонуохтарын сөп да? Холоммоттор сразу тута бараллар. Тута бараллар. Дьэ, үчүгэй. Онтон Василий Егоров ис дьыала министерствотыгар полиция сотруднига буолар. Уонна оҕолоох. Оо, киллэрдэ! Биир баар. Киллэрдэ. Киллэрдэ. Уонна билигин транспорт техникумун чиэһин көмүскүү тахсар Самсон Ласточкин. Көрсүөххэйиҥ. Күндү доҕоттор. Тута барар холону диэн манна оһох. Кытаат киллэрдэҕинэ эмиэ балаһыанньа уларыйар. Оо, тэйэн баран. Киллэрдэр эмиэ хаҥаттан хаҕаланар перестрелкалара. Оо, кыл мүччү. Кыраннан. Эмиэ тэйэн баран. Кыл мүччү. Кытаат ыксаама ажу хадара тыынна ылан баран. Бүтэһик шанса. Манна киллэрдэххэ ол кистээн бараҕын. Онно кини баҕас. Оо, хомойуох иһин. Маладьыас, олох хаста да киллэрэ ыстан. Онтон биллэн турар ыйааһыннара араастаһар. Ону биһиги тон барытын хайыбытый, көрөбүт, уонна барытын билэбит. Сүрүн судьуйаҕа Семен Егоровичка тылы биэрэбит. Бу көрүҥҥэ мээчиги киллэр күрэххэ төрдүс миэстэни ылла Бүлүү. Үһүс миэстэ Томпо. Уонна перестрелка кэннэ иккис миэстэни ылла транспортный техникум. Дьэ, үчүгэй көрдөрүү. Бастыҥ көрдөрүүнү көрдөрдө Уус Алдан. Уус Алдан! Дьэ күндү көрөөччүлэрбит бу курдук биһиги түөрт түһүмэҕи аастыбыт. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн бэһис түһүмэхпитигэр киириэхпит. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Мастерицы Якутии выбирают магазин «Блеск». Стразы, бисер, фурнитура и многое другое. Широкий выбор, все для шитья и рукоделия. Магазин «Блеск». Лермонтова, 63. Акция в Росторе. Купи два товара, третий получи абсолютно бесплатно. Например, зеленый горошек покупаете две и одну получаете бесплатно. Также акция действует на чипсы, тушенку и многое другое. Так что поторопитесь, количество товаров ограничено. Постоянно снимаете очки или смотрите поверх, чтобы видеть на разных расстояниях? В очки до линзы есть решение! В очках с прогрессивными линзами 3 в одном вы будете видеть отлично на любых расстояниях. Закажи очки в очки до линзы. У вас больше не будет проблем с поиском и ожиданием запчастей для совершенствования вашего производства. Единственный в Якутске оптоволоконный лазерный станок раскроя металла толщиной до 2 сантиметров готов изготовить из всех видов металла детали любой сложности размером 1,5 на 3 метра, а также из металлических труб диаметром до 15 сантиметров и длиной до 6 метров. Разработка чертежей, собственная металлобаза, лазер-рез откроет новые производственные горизонты для вашего бизнеса. Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театра олунньу 18 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Мария Николаева «Көмүһүм көтүөххэ көҥүлгэ» диэн бенефис испиктээкилгэ ыҥырар. Билет Саха театрын кассатыгар уонна онлайн атыыланар. Унты здесь маҕаһыын саҥа 2023 сыллаах коллекция кэлбитин туһунан биллэрэр. Тиэтэйиҥ, чэпчэтиинэн туһаныҥ. Биһиги аадырыспыт Редзинскай аатынан уулусса 24 дроп 6 дьиэтэ. Төлөпүөммүт төрдөнүс 20 12. Эһигини эҕэрдэлээтэ Умсан үҥкүү ансаамбыла салайааччы Дьулустан Харлампьев. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн НВК Кубогын көрөҕүт. Быһа эпииргэ Саха телевидениетыгар биллэн турар хас биирдии мүнүүтэҕэ күндэҕэ тыҥааһын өссө күүһүрэн иһэр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин бэһис түһүмэхпитигэр киирэбит. Ол курдук Кириэс тэби түһүмэх. Кириэс тэбии. Икки тэбис-тэҥ 2 сантыметр кэтиттээх, 1 сантыметр халыҥнаах, 1 миэтэрэ уһуннаах маһылаан көнө иһэргэ кириэстии уурабыт. Күрэхтэһээччи киһи сис туттан кириэстии ууруллубут мас таһыгар кэлэр. Кини бу кириэс үрдүнэн атахтарын кириэстии тэбэн, маһы таарыйбакка ойуохтаах. Өскөтүн маһы таарыйдаҕына, илиитин сиһиттэн араардаҕына, хотторбутунан ааҕыллар. Икки мүнүүтэ иһигэр ким элбэх эргиири оҥорбут, ол кыайар. Эмиэ дьэ биир сэргэх көрүҥү билигин көрүөхпүт. Бу көрүҥү судьуйалыахтара Розалия Кармалаах итиэннэ Евгений Удин. Көрсүөххэйиҥ судьуйаларбытын тохсо ытыс тыаһынан күндү көрөөччүлэр. Уонна биир бастакыннан кыттарга ыҥырабыт Уус Алдан хамаандатын Ньургун Колодезниковы. Уол оҕото ойон тэбэн таҕыста. Холонон көрүөн сөп. Холоноҕун дии Ньургун. Холонор аһаа. Олох чэпчэкитик, ыксаабакка, наҕыллык, намчытык диэн курдук. Бэлэм. Бол. Сэрэ бэлэм буоллаххытына этээрин. Ыалдан биэрэххэ. Бэлэм дьэтэ биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Ыксаабакка, Джо 2 мүнүүтэ уһун. Манна киһи буккуллар уонна равновесие үтэрэн эмиэ охтуон сөп. Онон ыксаабакка бириэмэ бүтүөр диэри оҥорор ордук дии саныыбын тус бэйэм. Саамай сөп буккуллубакка, ыксаабакка. Ньургун чэпчэки атлетиканан дьарыктанар. Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ эһигин ньигитигэр Ньургун Колодезников командата улууһун олохтоохторо нэһилиэгин олохтоохторо кэлэн манна ыалдьа олороллор күүскэ уонна саҥарбаттар мүнүүтэ 15 секүндэ бар өссө даҕаны Бу кириэс тэбиигэ аан бастакы биэриэбитигэр ой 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 көрбөккө хааллым. 13 эргиири барда. Уус Алдан улууһа Ньургун Колодезников. Таһынан биэрэххэйиҥ. Онотон студиябыт бene халтархай инне атах атах таҥаһын устун. Ыстанаара маһын таарыйан кэстэ. Ааспыт бииригэ атаҕын таҥаһын устубут спортсменнарбыт үтө иһин элбэх оҕустар. Диэн судьуйаларбыт тухта диэбэттэр, ону миһэн ыхпар ардыгар эмиэ устар наада курдук буолуон сөп. Онтон Алҕас маһын үктээн кэбиһэн халтарыйда быһылаах. Билигин көрүөхпүт. Хатылааһыны көрөҕүт. Көрүөххэйиҥ эрэ ханна сыыспытын, халтарыйбытын Уус Алдан улууһа Ньургун Колодезник. Оо, ити ойон иһэн маһын тэбэн кэбистэ уонна охтон хаалла хомойуох иһин. Билигин иккис кыттааччыбытын ыҥырабыт. Ол курдук Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум устудьуона Семен Мартынов хамаандатын чиэһин көмүскүү тахсар. Тохсута сыанан Семен Мартынов. Уол номнуо устубут. Тибиһэ пиппитин истибит буолла. Дьон алгаһыттан били үөрэнэр дииллэр дии. Холонон көрөр. Атах сыгынньах оттон быдан маннык Халтарыйбат уна тирэхтээх оҕус. Оон отто били бэйэн билэр буллаҕын дьэ атаххын чувствуйдуугун диэн сахалыы. Бэлэм буолла. Биир, биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Ажу, ажу. Оттон ыксаама дииллэр. Чахчы ыксаама. Киһи 2 мүнүүтэ иһигэр аа-дьуо хынньана-хынньана оҥоруон сөп, төһөнү баҕар. Биһиги иннигитигэр Аллара Бэстээхтээҕи транспорт техникумуттан Семен Николаевич Мартыновы көрөҕүт. Алдан оройуонугар хапсаҕайга үрдүк ситиһиилэрдээх уонна хапсаҕай итиэннэ көхтөөх сынньалаҥы ордорор. Ой! Атаҕа уйбата буолла. Сэттэтэ эргийдэ. Сэттэтэ оҥордо. Маладьыас, таһынан биэрэхэйиҥ. Ити курдук оттон алҕастар иһин биир бааллар тахсаллар, онуттан Киһи тон хайын хөп булла дии. Билигин хатылааһыны көрүөхпүт. Спортсменнар хадара ыксаабакка ажу оҥоруохтарын сөп эрээри соһуччу кэлэр. Маны Киһи атаҕа чөй буолуон наада. Уйбатын даҕаны оттон бу курдук сыыһа-халты туттаҥҥын охтон хаалыаххын сөп. Киһи Манна атаҕа бүтүрүйэн. Син элбэх оҥоруон баҕарар буолла дии. 2 мүнүүтэ иһигэр төһө күүскэ Түргэнник көрүөххэйиҥ эрэ. Барда, барда. Оо, ити. Бүдүрүйдэ. Дьэ. Билигин биһиги үһүс кыттааччыбытын ыҥырабыт Томпо улууһун хамаандатыттан Иннокентий Дарбасов. Томпо улууһа, эһигин игитигэр. Ааспыт биэриигэ атах таҥаһыгар магнезийдаах иин кыттааччыларбыт үгүстэр этэ дии. Инник гынуохтааххын. Атын атаҕынан тирэннэ, холонон көрөрүгэр, холобур, күрэхтэһии хаҕаланнаҕына, зачетка бардаҕына, никыннаҕына тохтотоллор судьуйалар. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Кытаат, а Джоуксама. Бириэмэни толору туһан, бириэмэ эйиэхэ баар. Кини эргиирин атын өттүттэн саҕалаата. Киһиэхэ хайдах табыгастааҕынан биллэн турар. Судьуйаларбыт туохха да хааччахтаабаттар. Кини элбэҕи оҥорорун хас биирдии көрөөччү баҕарар буолуохтаах. Манна санатан этэбит, өскөтүн маһа таарыйдаҕына, итиэннэ бу илиитин сиһиттэн араардаҕына очко ааҕыллыбат. Уонна биллэн турар буккуйбакка оҥоруохтаах ыстаныахтаах. Биир сиригэр хаста даҕаны ыстаныан сөп, атыттарга кини биирдиитэ ыстанар. Аан бастакы биэриигэ биһиэхэ бу Кириэс тэбиигэ Бүлүү улууһуттан Владимир Орлосов сүрбэһэтитэ ыстаммыта. Иннокентий футбол уонна харбааһынынан дьарыктанар, уруһуйдуур уонна сири дойдуну кэрийэрин туохтааҕар дордорор. Ыксаама Биэһин үс сөкүндэ бар, судаҕаны аадьу оҥор. Иннокентий Дарбасов Томпо улууһун хамаандатыттан тахсан киирсэ сылдьар. Ыраах улуустан кэлбиттэр. Оннук. Онтон Томпо хайа лардаах дойду. Оннуттан Олус үчүгэй көстүүлээх айылҕалаах. Сайын эмиэ үс дьон тиийэн көрөр, сынньанар. Онуттан мэнэхпар хайалартан күүстэни ылан бу Иннокентий манна кэлэн кытта сылдьар буолуохтаах. Ону өссө даҕаны бүгүҥҥү биэриибитигэр кини бу 18 секундаҕа диэри сор соҕотох. 15 секунда бар өссө оҥор. Ыксаама, ыксаама аажу. 2, 11, 10. Аҕыс, сэттэ, алта, оҥор, оҥор, оҥор. Кытаат, кытаат. 3 секунда өссө оҥор биири. Маладьыас, бириэмэ бүттэ. Бириэмэтин көрөр уол оҕото. Атаҕа, атаҕа ыарыйбыт. 31 эргиирэ оҥордо. А? 31. 31! Томпо улууһа, Иннокентий Дарбасов. Маладьыас, бириэмэтин толору туһанна, эрдэ охтубата. Ити көрбүккүт курдук манна киһи атаҕын былчыҥа үчүгэйдик үлэлиир. Уонна атаҕын бүтүрүттэ даҕаны, оҕунна таарыйда даҕаны оттон тохтуур. Онно киһи эмиэ буккуллуон сөп, онон этэргэ күүскэ хомуллан туран. Эргииригэр буккуллуон сөп дии. Өссө бу уот манна муостаҕа тыгар, аны олох киһи көрөн хараҕа халтарыйар курдук. Сөп. Төрдүс кытааччыбытын ыҥырабыт Бүлүү улууһуттан Любомир Сыромятников. Тахсар. Олох сүүрүүнэн киирэр. Любомир эмиэ атаҕын таҥаһын устубут. Эмиэ ити өттүттэн саҕалаата. Көрөҕүн? Э, бүттүгэр Көрөр эбит. Айдах үчүгэй диэн. Холоммоппун диэтэ тута барар эбит. Бирэме биһинэ бэлэм. Биир, икки, үс. Бирэме барда. А, прожектор түспэт эбит. Онон киһи наһаа буккуллубат эбит. Манна мин ойнуур дуһаня анаабытым. Ол эрээри бээтин күлүгүн көрөн. Ай, ярат. Ыксаама, ыксаама, азу. Бирэме элбэх. Любомир Сребятников эһигиннигитигэр. Любомир Бүлүү улууһугар айылҕа харыстабылын тэрилтэтигэр исписэлииһинэн үлэлиир. Оо, мүнүүтэ үрбэ күннээх хомойуох. 36. 36 дии? 11. 11. 11 просты гынан. Диэтиччэ кыра бириэмэҕэ хайдах устата оҥорбутуй диэн. Бириэмэбит өссө мүнүүтэ хүрбэһэ күндэҕэ тохтоон хаалла. Мен санаабар холбура таарыйа бата болар өссө элбэҕи оҥоруон сөп этэ, но мин ыксаама диирбин ким да истибэт. Мин Үчүгэйи сүбэлиибин. Аа, куһаҕаны сүбэлээбэтэх курдукпун этэ даҕаны, оттон спортсменнар бэйэлэрэ билэллэр. Манна эн элбэхтик наһаа элбэҕи аҥардаххына эмиэ аралдьытан Ардыгар ким да истибэт ээ, истибэттэр эбит. Били маннык холун бэйэлэрин истигэр сылдьаллар. Аны эн тугу да хаҥар истибэттэр. Сорох спортсменнарга былаана биллэн турар атын буолар. Кинилэр улуустара эн хаһатаабатах буоллахтара баҕар хайаабакка. Ол иһин аныгыр хаһатаан биэрээрин хэптэ үчүгэйдик күүскэ. Мөҕө-мөҕө этэ. Сөп, күнү доҕоттор, биһиги түмүгү истиэхпитин баҕарабыт. Сүрүн судьуйабытыгар тылы биэрэбит Семен Егорович, баһаалыста. Так, төрдүс миэстэ Хэттэтэ ыстанан транспортный техникум. Үһүс миэстэ 11-де ыстанан Бүлүү. Бүлүү. Иккис миэстэ 13-те ыстанан Уус Алдан. Уонна кыайыылааҕынан 31-де ыстанан Томпо бастаата. Томпо луһа, эҕэрдэлээн биэрэккэйиҥ. Үчүгэй. Дьэрэм күн доҕоттор билигин сүрдээх тыҥааһыннаах, ыһыылаах-хаһыылаах түһүмэхпитигэр киирэбит. Ол курдук өһөс торбос эһигин нигитигэр. Өһөс торбос. Күрэхтэһээччилэр куруу систэригэр бааналлар уонна аттаан баран кэннилэринэн бэйэ-бэйэлэрин сосуһаллар. Ким анал бэлиэҕэ диэри соспут, ол кыайар. Бу өһөс торбос көрүҥүн көрөөччүлэр даҕаны эһиги олус сэҥээрэн көрөр буолуохтааххыт, олус ыһыылаах-хаһыылаах Аа, манна олох этэргэ дылы аҕыйах күндэ быһаарар. Быһаарар уоннаттан биллэн турар ыйааһын эмиэ элбэҕи этэр. Билигин биһиги өһөс торбос судьуйаларын ыҥырыахпыт. Ол курдук Афанасий Васильев итиэннэ Евгений Удин тахсаллар. Көрсүбүт судьуйаларбытын өһөс торбос манныттан ыаналыырга даҕаны ыарахан. Кыттааччылар олох били тарда-тарда тураллар, ону олох старт биэрээри биллэн турар судьуйаларга эмиэ ыарахан буолааччы. Уонна Уус Алдан улууһа. Бу көрүҥмүтүгэр бастакы группа круговойунан барыахтара. Так, Кыһыл муннуктан ыҥырыллар Уус Алдан. Күөх муннуктан Томпо. Дара. Уонна Томпо. Доҕоттор бастаан илиибитин тутуһабыт. Дара. Бастакы ыҥырыллыбыт кыһыл муннук, иккис күөх муннук. Сылдьааччылар күүскэ Хаһытаан, бэйэҕит биир дойдулааххытыгар. Судьялар бэлэмнээҥ. Күөх линияны аастыгытары кыттары. Онон кыһыл линияны таарыйбаппыт. Барда. Кытаатын! Кытаатын! Дара! Кытаат! Стоп! Стоп! Өсөһөр, өсөһөр. Туох буоллай? Кыйынырунна. Томпо. Томпо! Тутуобут. Молодцы. Ыҥырыллаллар. Транспортный техникум Бүлүү. Ол икки эдэр сэнэх ыччаттар ааспыт биэрибитигэр Нам улууһа маннаттан барыларын хоспута. Барыларын куарбыта ди. Аха. Эмиэ сэргэх көрүҥү көстүүнү. Буолбута. Яһын баһара диэн эмиэ үгүс көрөөччү. Транспортный техникум кыһыл муннук, күөх муннуктан Бүлүү. Дәрәм кытаатын уолаттар. Судья тэҥнээн биэр. Команданы истэбит. Барда, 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 кытаатын! Күөх линияны астыгытар хоттору. Так, илии тутуһабыт. Кыйын тистэ Бүлүү. Святослав Семенов. Уолаттар маладьыастар. Ыҥырыллаллар. Томпо транспортный техникум. Круговой системаннан барыаҕа. Бастакы ыҥырыллыбыт Томпо кыһыл муннуктан, күөх муннуктан транспортный техникум. Кэтэбит. Күөх линияны аастыбытар хотторуу. Өйдүүбүт. Судьяны старт сүдүк биэрэр. Тэҥнээн биэр. Дьэрэ Филипп. Хаһыта. Сразу кыйда. Кыйын тистэ Томпо. Валентин Горохов. Ыҥырыллаллар. Уус Алдан. Күөх муннуктан Бүлүү. Василий Егоров, Уус Алдантан, уонна Бүлүүттэн Святослав Семенов. Таҥнаан биэрэбит, ортотун дикки. Стартырга бэлэм буолуохтарын наада. Күөх линияны астары хотторор. Тардан бер, тардан бер. Мен Святославка. Святослав, кытаат. Барда! О, кытаат! О, эрен, эрен, эрен. Кыйын тистэ Уус Алдан. Олох били. Ожо болан. Яһын даҕаны тыргалы быһаарар. Ыҥырыллаллар. Кыһыл муннуктан Уус Алдан уонна күөх муннуктан транспортный техникум. Уус Алдан Василий Егоров уонна транспорт техникумуттан Филипп Аммосов. Кэрэ. Уол иккистээн таҕыста. Барыларын кыайан иһэрдиэ. Кэрэ. Транспорт техникума түһэн биэриэ Тэҥнээн биэр ортотугар. Тэҥнээн Уус Алдан кыайын эдистэ. Ыҥырыллаллар. Бүтэһик киси Томпо, кыһыл муннуктан, күөх муннуктан Бүлүү. Бүлүү, Святослав Семенов уонна Валентин Горохов, Томпо. Көр. Тэҥнээн, тэҥнээн биэр. Олох ытынан бистэ батта. Бүлүү улууһа. А? Дьэ, кытаат! Илиитинэн көмөлөөннөрөр, илиитинэн көмөлөөннөр, кытаат! Дьэ. Ыйын Томпо. Илиин тутуҥ. Илиини көрөччү. Көтөҕөбүт. О. Дьэ, үчүгэй көрдүбүт барытын биһиги, онотон көрөөччүлэрбит эмиэ бэт сэргэхсийбит буолуохтааххыт. Ханнык да түгэҥҥэ, хайдах түгэҥҥэ биһиги өйүөхтээхпит кыттааччыларбытын. Онон тэргалы туох диэххэ сөбүй? Тоҕо инник хайаабата игин диэн билэ маны көрөөччүлэр мөҕүттүөхтэрин сөп. Оннук буолбатах күн доҕоттор. Кинилэр манна кытталлара тэргэл улахан кыайыы ситиһии. Ону аныгыс сезоҥҥа НВК Кубогар эһиги нэһилиэк буоллун, тэрилтэ буоллун кэлэҥҥит сайаапка ыытаҥҥыт кыттыахтааххыт диэханыбын мин. Ол буолар дьол, ол буолар кыайыы уонна мэлдьи кыайыы эһиги чугас аргыскыт буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтуохха, ол кэнтэн көрсүөхпүт. Китин куттан кэлин, ынньанын, ол кэнтэн төннөрүн. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Новое предложение от Elite Aqua. При заказе воды доставка продуктов бесплатно на сайте elitekt.ru. Всего лишь 4 клика. Выберите товар, перейдите в корзину, оформите заказ и встречайте курьера. Elite Aqua. Чистая вода и сытная еда. Приглашаем талантливых вокалистов принять участие в республиканском конкурсе молодых исполнителей якутской эстрадной песни «Той Хая-2023». Призовой фонд 685 тысяч рублей. Две возрастные категории – от 8 до 17, с 18 до 35 лет. Заявки принимаются с 23 января. Зажги свою звезду. Время – единственный ресурс, который не восполняется. Поэтому для быстрого создания уюта в вашей кухне мы запустили продукцию модульных кухонь. В отличие от остальных, мы заостряем особое внимание к индивидуальности. Нет ограничений по размерам помещений, подбор фурнитуры под любой бюджет, собственное производство фасадов. Это дает вам возможность создать свой собственный стиль. Мы убеждены, что даже недорогая мебель может быть красивой и оригинальной. Приходите за модульными кухнями в наш мебельный центр по адресу улица Космонавтов, 16А. Телефон 8 968 154 11 00. Есть время для работы, есть время для семьи, есть время для любимой кухни. Блюм кухни. Тараканы и клопы? Перепробовали все, но ничего не помогает? Решение есть. Компания Десклин. Номер один по борьбе с насекомыми. Гарантируем стопроцентное уничтожение всех вредителей. Десклин. Решаем проблемы быстро, качественно и навсегда. Звоните нам 255 388. Саха телевидениетигэр НВК Кубога сүтүгүлүтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт бу суббота күн биһиги каналбытын кытта бииргэ буоларгытыгар. Бу тохтобулга барыахпытынна биһиги номнуо алта көрүҥү көрдүбүт. Онтон билигин бүтэһик хэттис көрүҥмүтүгэр киириэхпит иннинэ биһиги тылы судьуйаларбытыгар биэриэххэ уонна бу өһөс торбос түһүмэҕин дьэ кимнээх түһүмэҕэр кимнээх кыайбыттарын билиэххэйиҥ. Семен Егорович, пожалуйста. Өһөс торбос күрэххэ Төрдүс миэстэни ылла транспортный техникум. Үһүс миэстэни ылла биир кыайыылаах Бүлүү командата. Иккис миэстэни ылла икки кыайыылаах Уус Алдан. Уонна барыларын кыайан бастаата Томпо. Томпо улууһа дьэ өс торбоско бастаатан он биһиги эҕэрдэлиибит уонна билигин хэттис түһүмэхпитигэр киирэбит. Наартаны ыстаныы. Наартаны ыстаныы. 30 сантиметр үрдүктээх наартаны күрэхтэһээччи икки мүнүүтэ иһигэр төһөнү ыстаммытынан ааҕыллар. Ойор бириэмэтигэр наартаны таарыйыа суохтаах. Наартаны ыстаныы көрүҥнэрин көрүҥүн судьуйалыахтара Розалия Кармалаах итиэннэ Ким Иванов. Көрсөбүт судьуйаларбытын дохсун тыстыһынан уонна кыттыахтара Уус Алдан улууһуттан Ньургун Колодезников уонна Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум устудьуона Семен Мартынов. Көрсөбүт кыттааччыларбытын Наартаны ыстаныы. Манна холонон көрүү баар этэ дуу? Сэрэ билигин кыттааччылар холонон көрүөхтэрэ, ыстанан көрүөхтэрэ. Бу 30 сантиметр үрдүктээх наарталар буолаллар. Оннук. Семен Сребянников, Ньургун Колодезников, Уус Алдан уонна транспорт техникума. Иккиэн үөһээҥҥи өттүлэрин усталлар, таҥастарын мэһэйдээбэтин гына биллэн турар. Дин Үргена. Оннук. Бэлэмнэр бэлэм буоллахтарына биһи бириэмэни ытыахпыт. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Тан-тан-тан. Тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Аачу. Уус Алдантан Ньургун Колодезников уонна Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум устудьуона Семен Мартынов киирсэ сылдьаллар. Бу манна аан бастакы биэриэбитигэр Мэйэ Хаҥаластан биһиэхэ Денис Васильев наартаны 145-тэ ыстаммыта. Дьэ, үчүгэй көрдөрүү. Үчүгэй көрдөрүү. Ол кэнниттэн бу ааспыт биэриигэ 104 эмиэ Хаҥалас улууһун хамаандатыттан ыстаммыттара. Манна биһиги спортсменнарбытыгар күүс-уох уонна тэтим биэрэр Добун этно-фольклорнай ким эрэ ыстаныан наада диэн. Ансамбл уолаттара. Биир мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ хаалла кытаатын уолаттара. Все, ыстанан иһин аажу-аажу миһаныахпар эһиги ону сатыаххыт, кыайыаххыт. Тэтимнэрин эбэллэр. Уолаттар тэбис тэҥҥэ. Пам-парам-парам. 4 секүндэ. Кытаатын, кытаатын, кытаатын. Ынньамаппыт, ынньамаппыт. Маладьыас, бириэмэни иин көрөллөр. 30 секүндэ хаалла. Манна Кытаат, өссө баран кэл. Кытаат! Кытаатын, кытаатын. Кыра хаалла. Бириэмэ бар, баран истиэн манна күүскэ хаатыллар, ылдьааччылар хынньанар. Уол, холку, 15 секунда бар, сүрэҕини. Тонник эмиэ буолуон сөп. Хынньанан баран, бүтэһигэр тэтимин эбэр буоллаҕа дии. Этэ күндэ, алта, бес, төрт, үс, икки, биир, бириэмэ бүттэ! Маладьыастар! Дьэ, билигин Үчүгэй көрдөрүү. хайалара Олох. хаста ыстаммытын истиэхпит. Уус Алдантан Ньургун Колодезников итиэннэ Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникумун устудьуона Семен Мартынов ыстаннылар. Билигин биһиги бу кыттааччыларбыт хаста ыстаммыттарын судьуйабытыттан Семен Егоровичтан истиэхпит. Дара Семен Егорович, хаста ыстанналары? Семен Егорович, пожалуйста. Дәрі. Уус Алдан 122. 122 Уус Алдан. Транспортнай техникум 117. 117. Дьэ бэт. Үчүгэй көрдөрүү. Салгыы ыҥырабыт Томпо улууһуттан Ярослав Яковлев уонна Бүлүү улууһуттан Любомир Сыробятников. Көрсүҥ биһиги кыттааччыларбытын. Уолаттар холонон көрөллөр. Иккиэн атах таҥаһын устубуттар. Сүдү ыалдьан биэрээрин бэйэҕит дьоҥҥутугар. Билигин барабыт диэтилэр тута. Тэрэ бириэмэни хонтуруоллаар. Бэлэм буолла. Биир, икки, үс. Бириэмэ барда. Чэпчэкитик ыстаналлар дии. Көрөргө, көрөргө олус үчүгэй. Ты олох бу ынырык дьаҕым барар дии. Бүлүү Табалар курдуктар дии. Оло ойон олорор. Олох тута барар дии көр, тохтообот даҕаны олох. Аха, тохтоо. Бүлүү улууһа. Баара уоҕа 30 секүндэ Алла. барда. Барда. Өссө даҕаны балтараа мүнүүтэлээхтэр. Томпо аа-дьуо холкутук уонна хайдах эрэ чэпчэкитик ыстанар. 30 сантиметр үрдүктээх наартабыт биһиэнэ. Онтон оскуолаҕа буоллун, бу уолан күрэҕэ буоллун, наартаны сыны мэлдьи баар этэ. Баар этэ. Уолаттар иһин биир эрдэ Кыыстыын ыстаммыт уоллуун бары буолуохтаахтар. сынар этибит диэн. Эн хаста санан тураҕын Ньургиана? Ой, дэбэппин буллаҕа диэн. Дии. Мин эмиэ өйдөөбөппүн оскуолаҕа биһиэхэ эмиэ маннык дэлби ыстаналлар, күрэхтэһэллэр да. Уон өссө дэриэбинэлэргэ түөлбэннэн күрэхтэһии баар Чэй да буолааччы. буолар сэтии дьолу Оннук ээ. физкультура уруога. Онон физкультура учууталлара биһигини эмиэ көрөр буоллаххытына, үөрэнээччилэргитигэр маннык киллэрин сүрдээх этэргэ элбэх Физкультура эрэ учууталлара буолуо. Төрөппүттэр, эбээлэр, эһээлэр эмиэ бу көрүҥнэри бэйэҕит бырааһынньыккытыгар киллэрэн оонньотун оҕолоргутугар өбүгэлэрбит хаалларбыт үтүө үгэстэрин тарҕатыаххайыҥ. Дьэрэм, күндү доҕоттор, Томпо улууһа эһигинигитигэр уонна Бүлүү улууһа Ярослав Яковлев, Любомир Сыромятников 30 сантиметрдаах үтүктээх наартаны 2 мүнүүтэ иһигэр төһөнү ыстаммыттарынан ааҕаллар судьуйалар. Дьэрэ кытаатын 10 секунда хаалла. Хасаһу, хасаһу, оҥорон, хынньаныма! Кытаатын, кытаатын. А, кытаат! Кытаат, кытаат, кытаат! Бириэмэ бүттэ! Тохтоо диэн сурук күүскэ таҕыста биһиэхэ. Томпо улууһуттан Ярослав Яковлев, Бүлүү хамаандатыттан Любомир Сыромятников кытыннылар. Дьэ, бары көрдүбүт, иһиттибит уонна НВК Кубогын сүрүн сюжетыгар биһиги Бүгүн хатылааһыны көрүөхпүт. тылы биэрэбит түмүгү таһаарарыгар. Дьэ, бүгүн бу наартаны ыстаныыга ким саамай элбэхтэ ыстанар эбитий? Аан бастакы биэриигэ Денис Васильев 104 ыстанан турардаах. Дьэ. Семен Егорович, тылы эйиэхэ биэрэбит. Бэрэ. Так, төрдүс миэстэни 117 ыстанан транспортнай техникумун. Транспорт техникума. Үс миэстэ таҕыста 122-те ыстанан Уус Алдан. Иккис миэстэни эрэллээхтик ылла. 138 ыстанан Томпо. Уонна наартан ыстаныыга үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө 105 ыстанан Бүлүү хамаандата эрэллээхтик бастаата. Дьэ, ити баар Бүлүүлэр олох олорон эрэн ассаттан алаачылаан, сыт-сымар таһааран алгыстаан спортсменнары ыыппыттара биллэн турар манна барытын быһа эфиргэ биһиги көрөбүт. Онно түмүктэрэ эмиэ инник курдук буолар. Онтон кыттааччылар бары маладьыастар. Бу биһиги биэриибитигэр Бүлүү улууһут хамаандата номнуо иккис дьоно кэлэннэр Бүлүү улууһуттан кытта сылдьаллар. Иккис хамаанда буолар. Бастакы биэриигэ Бүлүү улууһа кыайбыта, кини полуфиналга тахсыбыта. Онтон бу бүгүҥҥү биэрии бүтэһик отборочный тур буолар. Бүгүн хайа хамаанда полуфиналга тахсарын сотору кэминэн билиэхпит. Билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн Көрсүөхпүт, түмүгү билиэхпит, ханна даҕаны ыраатымаҥ. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору Саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Мастерицы Якутии выбирают магазин «Блеск». Стразы, бисер, фурнитура и многое другое. Широкий выбор, все для шитья и рукоделия. Магазин «Блеск». Лермонтова, 63. Акция в Росторе. Купи два товара, третий получи абсолютно бесплатно. Например, зеленый горошек покупаете две и одну получаете бесплатно. Также акция действует на чипсы, тушенку и многое другое. Так что поторопитесь, количество товаров ограничено. Постоянно снимаете очки или смотрите поверх, чтобы видеть на разных расстояниях? В очки до линзы есть решение! В очках с прогрессивными линзами 3 в одном вы будете видеть отлично на любых расстояниях. Закажи очки в очки до линзы. Мэҥэ халлаан анныгар үөскүүллэр хотойдор Хорсун ходуот Валентин Макаров Мэҥэ уола убайдар диэн ааттаах ырыатын эҕэрдэлээн ааста. Саатар Эполака үрдэл 2019 национальнай музыкальнай бириэмийэ бастыҥ ырыата Валентин Макаров Мэҥэ уолун толорутугар Суолаҕа диэн ааттаах ырыа этэ. Онон сөтөгүл Валентин Макаровка ытыс дохсун тыаһа буолуохтун. Онтон биһиги биэриибитигэр бүгүн манна олус элбэх киһи тоҕуоруһа мустан хас биирдии хамаандаҕа кэлэн ыалдьа, ыһытыы-хаһытыы олороллор. Бу биһиги баттыбар миэхэ Аллараа Бэстээхтээҕи транспортнай техникум устудьуоннара кэлэн олороллор. Ааккын, суолгун, ханнык үөрэххэ, ханнык салааҕа үөрэнэҕин? Мин Ефимов Женя диэн ааттаахпын. Бэстэххэ үөрэнэбин, Оппут диэн специальноска. Аха. Манна эн табаарыһын Филипп кытта сылдьар дии? Аха, манна табаарым кытта сылдьар. Онно поддержкалы кэллибит. Төһө бэлэмнэммитэй Филипп? Филипп буоллана уллана хин бэлэмнэн ата табылаата. Икки неделя курдук карта упорно тренировкалаата да көнөн бээтэ да өссө да дьарыктанар этэ. Олен, ну маннык соперниктара более маннык более подготовленный буолла. Ким кыахтаах, ким дьарыктаах ол кыайар диэн. Онтон ханнык эмит туохха били маннык киһи олорон эрэн көрө олорор дии киһи кыһыйар холобура э мен маны таах сатыам этэ эгин диир эйэхэ оннук санаа киирэн ылла дуо кыһыйан ыллын дуо ханнык эмит көрүҥҥэ Онтон оннук наар баар буолар улла диэн манны хадда маны ата ухабин диэн ну на самом-то деле манны кэлэн көрдөххө малың атын картина болар ингер хан спортсмен үчүгэй болтар үчүгэй эбит манна кэлэн биэриигэ илэ хараххынан көрөр истэр аа үчүгэй эбит аныгысыга өссө кэлээр чэ билигин биһиги салгыы дьолуска тыл биэрэбит Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгиттэн кэлэн бэйэлэрин улуустарын дьонугар күүскэ ыалдьаллар таһыналлар. Үтүө киэһэннэн аатын ким диэний? Үтүө кэһинэн, мен атын Егоров Петя Петя, хайдаҕый түһүмэхтэр ханныгы ордук эн сөбүлээтин? Оттон бэрт тыгаһаннахтык астылар, но мин хама хэбилэн көрбүт түһүмэҕим өһөс тарбас болар. Өһөс тарбас дия. Эн бэйэн боруобалын этэ да? Боруобалан көрүм этэ. Ата хаамай уустук диэбитин ханныгый? Хаамай уустук диэбитим туох ойбонтон улахан булар. Ойбонтон улахан. Сөп, хайдах манна кэлдигитий? Сүүмэрдээһин аастаккыт тибээҕит нэһилиэккитигэр. Сүүмэрдээһин диэ. Тун тугунан ыҥырыынан кэлэн. Эйигин ыҥырбатахтара. Тоҕо ыҥырыынан кэлэн олорор Аа, того эн кыттыахын бараан ду? Тун жарык бар була кыттыам этэ. Жарыгын хоох дия. Жарыгын. Аха, тэмиһэн ыхпар аныгыска жарыктанангын аныгыс хайаан даҕаны кэлэр. Онтон эн командаҕын хайдах ынылаатын? Төһө сүдү кытынныларый? Төһө кыахтара баарынан кытыннылар диһаныбын. Бэккэ кытыннылар. Уонна бэйэҕит хадара ньымалааххыт балаата наһаа хаһатаабаккыт маннык системик оҕустук олороҕут. Испитиэр күскэ ыалдьалар. Онутун спортсменнаргыт били дьонум хуохтар диэн били оҕотох курдук хананыахтара иһин хөп буолуо дьону аныгыска мэһэнэппар хаһатаан биэрээрин сөп. Уонна түгэнэн туһанан чугас дьоҥҥо эҕэрдэ тиэрдиэххин сөп. Телевизорынан көрө олорор ийэбэр, оҕолорбор итии истиҥ эҕэрдэ, кэргэммэр кыайын кыайыгынан эҕэрдэлиибит. Дьэ, олус үчүгэй. Өссө даҕаны эһиэхэ Уус Алдан Байаҕантай нэһилиэгэр эҕэрдэ буолуохтун. Дьэ, оттон бүгүн биһиэхэ бүгүҥҥү биэриибитигэр саамай ыраах улуустан Томпо улууһуттан кэлэннэр кытта сылдьаллар. Томпо улууһа биир хамаанданы бүгүн көрдүгүт, биир хамаанданы эһи көрдүгүт, иһиттигит. Ол курдук биһиэхэ Томпо улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Степан Александрович Кривошапкин кэлэн олорор. Хаһан айанаан кэлбиккитий Степан Александрович уонна бу күрэххэ биһиги бырайыакпытыгар тоҕо кыттарга сананныгыт? Биһиги бөлүүн түүн айаннаан кэлбит. Онтон бу Кубок НВК хүрбэ биир сыллаах этэ дии. Аан бастаан тэриллэригэр оччолорго Мэҥэ Алдаҥҥа баһылык быһыытынан сылдьаммын Николай Гаврильевич Бестинов тугун проегын ыытан бастакы туохха кыттан турардаахпыт. Бастакы оонньууларга, бастакы биэриигэ эмиэ кыттыбыккыт. Туохха нэһилиэктэр икки ардыларыгар, онно буллаана бу аттыбытыгар Уус Алданнар байҕантайдар бааллар. Биһи онтон ити история тэринэн эмиэ байҕантайдар буолабыт, онтон эмиэ күөн күрэскэ бэт кыранан хабырыйтарбыппыт. Ол да буоллар кинилэр финалга тахханнар үһүс миэстэ ылбыттара. Онтон бүгүн биһиэхэ кыайыы биһи диэки бүк күннэ диэхэ наада, онтон уолаттар этэҥҥэ үчүгэй баайытык кыттаннар бүгүн араха кыйдыып быһалаабыт. Хайа команда ордук бэлэмнээх кэлбит диэн бэйэн бэлиэтээтин? Тым хаһан баҕар Бу байҕантайдартан мин туох тиһаныбын куруук ханна да буоллахтарына куруутун бэлэмнээх буоллар онтон мин билиин көрдөхпүнэ Бүлүү командата эмиэ бэт үчүгэй бэлэмнэнэн кэлбит. Дьэ, махтал Степан Александрович. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн кырдьык хайа команда кыайар эбитий сотору кэминэн түмүгү билиэхпит. Ол бириэмэҕэ биһиги Бүлүү улууһун ыалдьааччыларыгар кэлэбит. Николай Андреевич, дьэ, инструктор киһи быһыытынан командан хайдах кытыннай бүгүн? Туох бар кыахтарынан кытта дьаллар. Тон чэһин эттэххэ биир киһибит травмалана албыта эрдэ кыттыахтаах киһибит. Замена ин коррупция уведомление диэн бар. Тон тон чөйдү баран иһэбит. Көрөрбүн. Оччоҕуна эрдэ бэлэмнэммиккит эрээрэн травма ылан тута уларытаххыт диэн. Тинник хаан бар бар буолар. Онон хайдах кыттабы буолар. Эн бэйэн Бүлүү улууһун физическэй культураҕа уонна спортка инструктор буолаҕын. Дьэ ханнык көрүҥү ордук специалист, ханнык көрүҥҥэ саамай сөбүлээтин көрүҥү? Тон биһэттере кыйбыт көрүннэри буоллаа дии. Биһэттере кыйбыт көрүннэргэ буоллаа дии. Тэтиге нарта истаныыта инне курдук. Хаама ыарахан аттын. Онно туох били ууну тараманнык күрэхтэһэллэрэ үчүгэй диһаны. Би би тахам буолбакка. Быдан быдан били волнительный уонна туох буоллаа. То көрөгө дөшүй. Конкуренция диэн. Конкуренция диэн. Сөп. Аныгыска эмиэ кыттарын, онон бу эдэр кыргыттар эмиэ олороллор дьонтон ыйытыаххара хайдах төһө үчүгэй эн бэйэн кыттыан этэ да маннык көрө олороҥҥун? Мин бэйэм кыттым уота, конечно, но көрөн поддержкалыырбын, аха. Аха. Сөп, оны бу көрөөччүлэр быстаргар устудьуоннар кэлэн олорор. Мына Варя диэн көрөөччүбүт бүгүн төрөөбүт күнэ, онон бара эҕэрдэлиэххэйиҥ ытыс дохсун тыһынан. Варя, төрөөбүт күннээххин бүтүн эйигин республика көрөр, онно эҕэрдэлиир. Саамай сөбүлээбит көрүҥүн ханныгый? Ойбонтон улааһын. Ойбонтон улааһын. Үчүгэй? Үчүгэй. Аха, ханныкка холонон көрүөн этэй маннык оҥорон? Оо, мин бэйэм кыаммаппын. Ханта спордунан дьарыктаммаккын. Миһаныхпар бу биэри кэнниттэн дьарыктаныгын эйигин өссө тоҕон төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит, спорду тапта, чэгиэн буол диэн иги баҕарабыт. Оттон ити курдук ыалдьааччыларбыт олус маладьыастар ди, көхтөөхтөр диэн этиэххэ наада буолар. Уонна билигин биһиги бүгүҥҥү күрэхпит командаларын биир-биир ыҥыртыыбыт. Ол курдук бастакы команданы көрсүөҕүн Уус Алдан улууһун Байаҕантай нэһилиэгэ. Уус Алдан улууһа. Командаҕа Семен Лукин, Ньургун Колодезников уонна Василий Егоров. Бааллар этэ команданы арыаллыыр Байаҕантай нэһилиэгин баһылыга Савва Иванович Егоров. Иккис команданы көрсүҥ Аллара Бэстээхтээҕи транспорт техникума. Эмиэ уолаттар бэрт сэргэх киирсиини, күрэхтэһиини көрдөрдүлэр. Хаартыскалар, э, кыттааччылар Семен Мартынов, Самсон Ласточкин, Филипп Аммосов. Команданы арыаллыыр Аллара Бэстээхтээҕи транспорт техникумун директора Николай Николаевич Иванов. Салгыы биһиги үһүс команданы көрсүөҕүн Томпо улууһун командата. Томпо улууһа! Командаҕа Иннокентий Тарбасов, Ярослав Яковлев, Валентин Горохов. Команданы арыаллыыр Томпо улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччыта Степан Александрович Кривошапкин. Уонна көрсөбүт Бүлүү улууһун командатын. Эһигин иитигэр кытыннылар Дмитрий Петров, Любомир Сыробятников, Святослав Семенов. Команданы арыаллыыр Бүлүү улууһун физическэй культураҕа уонна спортка исписэлииһэ Николай Андреевич Паскашин. Бу тураллар биһиги бөҕөстөрбүт саамай этэргэ ылы көхтөөх уонна кыайыыга дьулуурдаах туохтан да толлубат иннилэрин диэки эрэллээхтик хардыылыыр биһиги Сахабыт сирин олохтоохторо Итиэннэ улуус киэн туттар дьоно. Оннук итиэннэ бу өбүгэлэрбит оонньууларын ыччакка бүтүн Сахабыт Республикатыгар бу күөх экран нөҥүө биһиги бырайыакпытыгар кэлэн тарҕаталлар тарҕаппыккытыгар иҥэрбиккитигэр олус үчүгэй көрүҥнэри киирсиилэри көрдөрбүккүтүгэр эһиэхэ махтал буолуохтун. Уонна сүдаҕана ситиһиини баҕарабыт эһиэхэ, кыайыы мэлдьи баар буолун эһигэ тыгытыгар уонна билигин сүрүн судьуйаҕа тылы биэрэбит. Семен Егорович, баһаалыста, билигин дьолох кэтэһэ бөҕө олорор буолуохтааххыт, онон болҕойуҥ. Дьара. Төрдүс миэстэни ылла хүрбэ биэс очколаах транспортнай техникум. Маладьыстар! Үһүс миэстэни эрэллээхтик ылла 18 очколаах Бүлүү. Иккис миэстэни ылла 15 очколаах Уус Алдан. Уонна үһүс төгүлүн ыытыллар Кубок НВК төрдүс бөлөҕүн кыайыылааҕынан буолла. 12 очколаах уонна салгыы киирсэргэ бэлэмнэнэр Томпо командата. Томпо полуфиналга тахсаллар. Биһиги спортсменнарга ситиһиини баҕарабыт иҥиэр тахсын. Бөлөх кыайыылааҕа. Дьэ, Томпо улууһун командатын биһиги эҕэрдэлиибит. Иннокентий Тарбасов, Ярослав Яковлев, Валентин Горохов, Истиҥ эҕэрдэ буолуохтун уонна Бу курдук ыраах улуустан мээнэҕэ кэлбэтэх эбиттэр кинилэр бүгүн бүгүҥҥү биэриигэ төрдүс таһаарыыга кыайаннар полуфиналга таҕыстылар. Өссө төгүл хамаанданы эҕэрдэлиибит. Аха. Уонна этэргэ полуфиналга күүскэ дьарыктанын, ситиһини баҕарабыт. Бу курдук оонньуугар буолбакка, олохпутугар эмиэ кыайыылаах буолун диэн биһиги баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, кэлэр биэриигэ полуфинал буолуоҕун онно, онно бу түөрт команда, кыайыылаах команда күөн көрсүөҕэ итиэннэ икки команда финалга тахсар иһин кэлэннэр күөн көрсүөхтэрэ. Уонна НВК кубогын ким, хайа командалар эбитин, ону олох сотору кэминэн биһиги бары бииргэ тэҥҥэ билиэхпит, быһа эпииргэ. Күндү көрөөччүлэрбит, манан бүгүҥҥү биэриэбитин түмүктүүбүт. Кэлэн иһэр төрөөбүт тыл уонна сурук бичик күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бу курдук өбүгэлэрбит хаалларбыт үтүө үгэстэрин харыстыахха, саха тылын таптыахха, тарҕатыахха, сайыннарыахха. Кэлэр бириигэ көрсүөххэ диэри! Чэгиэн буолун, спорду таптааҥ, этэҥҥэ аныгыс биэриигэ субуотаҕа эти чааска саха телеметин холбургутун умнумаҥ!